piro-piro syarate sempurnane dzikir. Apa sih dzikir itu? Ingat. Secara lugat bahasa dzikir itu artinya ingat. Lugat lho niki. Lugat niku alih bahasa. Wong Arab ngarani dzikir, wong Jawa ngarani eling, wong Indonesia mengatakan ingat, ingat. Ini belum arti, belum. Wa istilahan ing mungguh istilah gini ki maknawiyahnya itu. Sadarnya hati terhadap segala apapun keadaan itu datangnya dari Allah, bukan dari makhluk. Contoh hati kita kadang-kadang grawegeten gara-gara garwa anak, macem-macem malasane, kadang tuturane angel, grawegeten Pak nggih. Nggih. Hati kita akan sering medongkol, marah-marah disebabkan karena garwa, karena anak, atau karena makhluk lain. Lah piye to Pak? Awak dhewe ingon-ingon PT wis untuk gedhe dipangan garangan. Sampean tahu sendiri ning ngajeng sampean garangan selalu mangan. Kira-kira gak ngamuk ambek garangane ya. Asli sampean golek bedil niku. Wis cari bedil. Loh, ngapunten. Dikatakan dzikir ini adalah hati ada kesadaran segala apapun keadaan itu datangnya dari Allah. Dikatakan zikir yang sempurna adalah kamali zikri ini adalah ketika keadaan apapun yang datang, hati jenengan ini ada rasa, bisa merasakan kehadiran wujud Allah di segala keadaan. Niki kudu wukuf qalbi Pak, hati kudu meneng, boten saged ati nek mboten disambi meneng mboten saged. Ati kudu meneng persoalan urusan liya. Satu sisi ati harus merasakan fokus, merasakan keadaan itu di dalamnya ada siapa. Urusan aktivitas apapun monggo, tapi hati harus wukuf qalbi. Namanya wukuf qalbi. Wukuf itu meneng, berdiam diri. Qalbi itu hati, berarti hati harus berdiam diri. Hanya masuk rasa wonten mriki. Fadhkur mongko utawi dzikir yang dimaksud dzikir sing sempurna iki Pak. Iku yuhya bisa nguripake apa dzikir al-qalba ing ati. La fid dunya faqat, ora mung ing dalem dunya bloko.
Zikir yang seperti ini akan bisa menghidupkan hati yang mati. Dan zikir yang seperti ini olehnya menghidupkan hati yang mati menjadi hati yang hidup, tidak hanya di dunia, bal fil akhirati, balik isok nguripne zikir kuwi mau ing dalam akhirat aidon khalimaneh, dan juga bisa menghidupkan hati di akhirat. Jenengan eling dawuh ngeten, sing sapa wonge tatkalane ana donya atine wuta nang Gusti Allah, iku berarti ati sing mati. Mongko ning akhirat ya uga wuta dateng Gusti Allah. Ngaten ta? Berarti kebalikannya, barang siapa yang saat di dunia hatinya sudah tidak buta lagi pada Allah alias hidup hati itu, maka di akhirat pun juga begitu. Satu ayat tapi bimakna ganda, katun balik mawon. Miturut kitab niki bab masalah kamali zikri iki bisa nguripno ati sing mati. Ati sing mati itu adalah hati yang tidak bisa merasakan kehadiran Allah sebagai sang aktor, sang penggerak dalam seluruh makhluk. Niku disebut hati yang mati. Sederhana Pak, gele awak dewi krungu ngomongan ngeten. Sering kita mendengarkan ucapan ngeten, oh kok gak aku ngono, gak mari masalah iku, oh kok gak ono dhuwit ngono, gak mari masalah iku. Sering Pak nggih? Loh, ngapunten Kang Kata, itu tanda keluar dari hati yang mati. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Bahlah ngaji kok gandang, bahlah diwastani Quran kok diwaca ambek goyah-goyah yang tidak sesuai biasanya pun mboten napa-napa, dialitno ae ben aku tak ngotot. Sing penting mboten nyuling. Kita tidak terasa bahwasanya middle dikurangi, terus napa lawane bas niku triple dikurangi. Kita tidak terasa jikalau ucapan-ucapan yang sering kita ucapkan itu bersumber dari hati, tatkala hati kita itu hati yang mati, seperti itu membahayakan bagi kita sendiri. Satu contoh, son ngaji endi saiki awakmu? Kula ditakoki ngoten. Unang jetis. Loh, niki lho Pak. Bahasa niki nek boten kalau tidak kami proses sucikan mantuli ning ati kula. Nafsu ning jerone ati kula, nafsu yang ada pada hati saya mendorong supaya rasa sing muncul ngaji iku kula saya.
atas diri kemakhlukan saya yang melakukan ini. Niki bayani datang saya pada diri saya. Dan ini sering terjadi, Pak. Kalimah-kalimah yang mendorong hati kita untuk ngaku-ngaku sering banget sering. Ini kalau zikir ini tidak kita pegang, gampang cerong melakukan niku kepreset gampang. Jadi urusan kepreset itu rapopo, urusan jatuh iku memang rapopo, sing apa-apa iku gak gelem ngadeg maneh, wis jatuh gak gelem ngadeg, iki sing masalah. Tiba gak gelem tangi, iku jenenge semaput. Akhirnya nggih digotong nang rumah sakit. Sampai tiba tabrakan jebret, tapi terus sampai ngadeg melaku digon rumah sakit mboten? Mboten. Tiba rutuh ndek, tapi gak tangi. Digugah-gugah telung dino gak tangi, tapi ambekan dibawa ke rumah sakit mboten? Rumah sakit. Bingung keluargane. Pun berbagai ayat-ayat yang Allah hadapkan. Zikir ini tidak hanya bisa untuk menghidupkan hati yang mati menjadi hati yang hidup di dunia saja, akan tetapi juga di akhirat. Dawuh Gusti Allah di dalam surat Ad-Dukhan ayat 50. Innal muttaqina sak temene pira-pira wong sing takwa fi maqamin iku ana ing dalem, iku tetep ana ing dalem panggonan kang aman. Iki wong sing takwa niku Bapak Ibu, yaiku wong sing atine selalu ngecoki taline Allah yang berupa zikir, sehingga setiap keadaan yang Allah hadapkan hatinya iku tetap di zikir. Iku hakikate. Nek syariate beda. Sing disebut takwa tarkul ma'asi, meninggalkan segala apa yang Allah larang, menjalankan segala apa yang Allah perintah. Niki biasa disampaikan khotib, karena takwa ini adalah salah satu rukun khutbah, ya dah, di dalam baik khutbah awal ataupun khutbah yang kedua. Wasiat ini, Pak. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Maksud daripada wong sing takwa iki secara miturut kitab Sirul Asrar yaiku wong sing jaga atine lewat pangrasa supaya terus sambung dateng Gusti Allah. Mestinya umat Islam iki Bapak Ibu mboten cuman takwa niku secara kulit tok, ya saisine. Nek takwa secara kulit tok Pak, padahal ayate ittaqullaha haqqa tuqatihi, takwa sira kabeh dateng Gusti Allah dengan takwa yang sebenar-benarnya takwa. Karepe wonten mriku, berhubung ora ana sing gelem jelasno, yes kita sebagai umat Islam khususnya para jamaah ya takwane nggih cara kulit mawon, tapi hati sampean kali kula, hati kita tetap lalai datang Allah, nggak sadar kalau semua keadaan itu datangnya dari Allah.
Jelas hati kita mengatakan, dari si A, si B, si C, dari makhluk Pak. Ayo terus nangunu, nega hati tambah sumpek, sawumpak. Apalagi keadaan itu bersifatkan balak, bersifatkan maksiat. Wis ndas niki ngeluh pol kalau. Lah urip saurip ket biyen ora tau iso mangan wak pitik Pak saking melarate. Lho wonten lho. Wong sing model kaya ngoten iki ora tau roh rasane sugih, ora tau. Nyun sewu, nyetel tok dhuwit gedene 1 juta gak tau. Paling banter 10.000, 20.000. Rokok sak rokokan sampan kali kula gak tahu iso tuku, gak nggelintir dhewe, gak tahu, mesti nggelintir dhewe karena keadaan. Apa maneh ngeten iki tambah sawumpek. Bojo wis balak-balik ndang gaekno omah. Ngemper terus wis. Akhirnya banyak yang putus asa, jenengan kali kula seperti itu. Nyambut gayo gak payu, rok-rok asem. Ngapunten Kang Kadah. Niki nek bagi hati jenengan yang sudah hidup, gak mungkin Pak hati sampean iki berlarut-larut dalam kesedihan, ndak. Sebab Allah sudah ndawuhake ning Quran iki para kekasih Allah iku gak mudah hati gelisah atau khawatir saat kondisi iki gak memungkinkan. Karena apa? Karena beliau sibuk hatinya bersaksi hanya pada Allah semata dalam segala hal, kejadian, keadaan apapun. Maka niku kan sering sanjang, pun Pak tolong dzikir iki sak mampune dikecoki rapet apapun keadaan yang Allah hadapkan. Sebab sedaya keadaan, semua keadaan yang Allah hadapkan ini bagi Allah untuk kita sebagai ujian. Lah bagi kita untuk Allah sebagai jalan untuk bertemu Allah. Inilah Pak jalan yang terbaik bagi kita untuk bisa bertemu Allah. Pun lanjut. Sing jenenge takwa, inna darajatal mukminina sak temene derajate wong mukmin yaiku alladzina golongane wong wasallu kang padha tutuk sapa alladzina ila maqamil ihsan maring panggonan kang bener sing disebut makom makrifat bidzikri sebab kelawan teguhe nyekel zikir. Laisu utawi zikir iku laisu wong sing wis atine kumang lungguh ning dzikir menjadikan hatinya itu di makom ihsan sebab dikiri iku laisu ora bakal wong koyok ngeten niki apa amwatan mati balhum abiduna airuna minal khayatil faniyati akan tetapi balik utawi mereka iku abiruna nglewati minal khayatil faniyati saking kahuripan kehidupan kang fana ning dunya iki ilal khayatil baqiyati maring kehidupan kang kekal. Wong sing atine wis mencapai makom ihsan sebab dzikir iku
nggak ketemu bagi mereka iku disebut ati sing mati. Mboten. Sing mati iku jasate karena pindah alam. Alam barzah itu tidak gelap. Tempatnya mboten teng mriku masalahnya, mboten kefanaan. Dia mboten terhijabi. Hati itu dengan Allah mboten saged. Sehingga beliau-beliau iki Bapak Ibu bisa melihat alam dunia, iso uga melihat alam akhirat. Ini gak percaya sampean mati. Sampean mati. Wong meripat sampean merem kok ketok ya. Nek cara waktu urip sampean ing donya ngipi. Sampean pernah ngipi? Tilem nih loh. Meripat melek tapi ketok. Ketemu ikilah, ketemu itu. Melakukan ini, melakukan itu. Tahu. Lu mripate merem kok ketok. Iku gambaran Pak, itu ayat. Maknane bagi hati yang sudah tidak mati alias sudah hidup, dikatakan makrifat makom ihsan pada Allah saat di dunia. Ketika dia meninggal loh ya, dia tidak bertempat ning kuburan. Kuburan itu alam fana, ciut lah. Ruh niku masuk di dalam satu alam yang disebut alam barzah. Tapi alam barzah beliau itu tidak disebut barzah yang bisa menutupi dirinya kepada Allah. Mboten saged. Makanya dikatakan sebagian makalah rahmat. Rahmat. Ini kalau kami dalamkan rahmat niku adalah itu sudah sampai ke ahad. Apa alam musyahadah. Ampun. Tergantung sekarang kita maunya pilih yang mana, monggo sakerso. Dilanjutake, apa yang menjadi syarat kesempurnaan dzikir? Pertama, fahmu ilmi dzikri. Kudu faham tentang ilmu dzikir. Memahami ilmu tentang dzikir. Min dzikril jahri, mulai dari dzikir jahri ila dzikril khafi, tumeka maring dzikir sing paling alus, maksude aifana udzikri, sampai pada kefanaan dzikir. Kemarin sudah kami jelaskan, mungkin tahapan-tahapan dzikir itu ada 4 yang harus kita ketahui. Fahmu ilmi dzikri, pertama harus faham tentang ilmu dzikir. Tahapannya wonten 4, disebut jahri, lungguhe la ilaha illallah. Nomor 2 sirri, lungguhe la ilaha illa huwa. 3 sirul asrar, lungguhe la ilaha illa anta. Yang terakhir fana udzikri, lungguhe la ilaha illa ana. Niki kudu paham miturut makalah kitab niki. Sekarang saya jelaskan satu persatu. Jahri niki diucap di lisan, mungguh wong umum. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nang tahlilan dikerasna nang swara.
Biasanya wong Nahdiyin itu setiap habis sholat mesti dzikir. Niki tahapan. Nomor 2 disebut dzikir sirri, dzikir yang diucapkan di dalam hati, biismin dengan menyebut nama Allah. Wadhkur isma rabbika. Niki surat Al-Insan 25. Muhammad, berzikirlah dengan menyebut nama Allah. Bukratan wa asila, baik siang maupun malam. Terus 24 jam. Niki kedudukane la ilaha illa huwa, sifat. Kalau yang pertama tadi nama, iki sifat. Huwa dia sopo yo. Lah Allah masih siri, Allah masih gaib bagi kita. Hati kita masih ada penghalang atau barzah tadi, akhirnya dia. Yang ketiga harus diteruskan yang disebut dzikir sirul asror. Niki sak lebete siri lagi. Wong Jawa kan ana jenenge teleng. Sak jerone ati ku ana ati maneh sing disebut teleng. Ngene iki nggone pangrasa. Niku kudu dibuka ngilmune. Lah, khusus dzikir yang nomor 3 sirul asror niki ada 3 tahap. 3 tahap. Tahap pertama adalah su'aul basiroh, rasa. Kedua adalah bertemu atau melihat. Ketiga adalah menyatakan. Su'aul basiroh, ainul basiroh, hakul basiroh. Jenengan harus paham rasa itu di mana. Wong Jawa ngarani telenge ati. Iku harus jenengan bangunkan. Rasa itu harus sampean bangunkan. Carane sampean praktekkan, jenengan praktekkan di segala keadaan apapun. Baik ibadah murni maupun ibadah tidak murni, rasa itu sampean bangunkan. Tandane apa kalau kita itu sudah melakukan dzikir sirul asror? Jenengan selalu merasakan kehadiran wujude Allah yang kami sebut sebagai hidup di dalam segenap keadaan apapun. La haula wala quwata illa billah. Keadaan apapun di situ ada Allah. Karena itu sumbernya. Jikalau jenengan sering membangun, mengasah dzikir siri di dalam su'aul basirah rasa ini, maka dengan mudah hati sampean iki praktek ngerasakake bahwasannya segala apapun pada diri Anda hanya Allah yang melayani. Gak usah dielingno, wis eling dhewe, Pak. Gak usah dielingno, wis eling dhewe. Walaupun secara telinga dohir gak kerungu asma Allah, gak kerungu ngono, atiku wis dengan sendirinya pun terus. Ini kalau sudah terbiasa. Sampeyan eling wong latah niku apa? Sampeyan gudha lah. Kaget titik ngoten tergantung apa sing dilatahi. Senengane latahi apa wong wedok? Biasanya kan ngoten, biasane ngoten. Wis muncule ngomongin ya ngoten. Sing lanang latah biasa miso. Kaget titik sampean dolet teko mburi ngene mesti COK.
Wis tergantung yang dilatah nih. Sama dengan seperti itu. Kalau jenengan sering atine iki ngasah dzikir, ya muncul dzikir terus, mboten saged. Yen gak usah dielingno wis eling dhewe. Itulah maksudnya su'aul basirah merasakan. Lah siapa bagi Anda yang sudah mengasah ini, hitung-hitungannya Allah dikatakan cukup, maka jenengan mesti dipindah. Hati sampai dipindah nang ainul basirah bertemu Allah. Inilah Pak yang ku maksud makom ihsan, makom makrifat dateng Gusti Allah. Ati sampean iku mesti nyaman. Kala dawuh sapa Allahu Gusti Allah fi surati Ar-Ra'd, ing dalam surat Ar-Ra'd ayat 28. Alladzina amanu wa tatmainnul qulubuhum bidzikrillah. Orang-orang mukmin yang seperti ini Pak selalu memegang dzikir. Hatinya menjadi tenang, damai, enggak mudah gelisah, enggak mudah khawatir sebab bidzikrillah. Sebab selalu hatinya megang dzikir. Niki sing dimaksud dzikir niku wau niki proses niki. Kalau dzikir 1 dan 2 tidak jaminan. Mboten saged. Niku syariat kok. Niku isih kulit kok. Wong monyet niku, ngerti monyet? Nglethuki gedang. Sing dipangan duduk kulite ternyata. Dionceki dhewe klot deleng ngeten. Lah kok ngerti? Sing kudu dipangan kok izin? Padahal maunya tahu sekolah mboten. Mboten nate. Kok ngerti ya? Padahal gak tahu sekolah. Itu tadi Pak, terus sinten mboten nate sekolah monyet. Lah cilikane dididik wong tuane kok dengan cara meniru orang tuanya. Orang tuanya makannya itu isine, anake yo melu isine. Kok biyen bapake kulite dipangan sak kulite, mungkin anake pasti yo sak kulit. Contohnya apa? Sapi. Wedhus. Ayo ke ana gedang. Jelas dipangan sak kulite. Muniku sing pojokan rewame nyocot kayak muson. Masak pangan sak kulite kare lapo. Urusaku iku terus tak ngen-ngen. Iya gak salah berarti wong-wong rek ngoten. Sebab ono HI masing-masing. Tapi kalau melihat dari surat Ar-Ra'd ayat 28 ini, oleh karena hati manusia itu menginginkan selalu damai, diterak musibah ya gak gampang susah, gak gampang khawatir, walaupun anaknya ini besok itu sekolah atau tidak, nggak ada rasa khawatir karena hatinya selalu eling sadar kabeh sing nglakokno iku Gusti Allah. Pun aman bisa ngeten. Kak kira Gusti Allah yang bahayakno jenengan nek wis posisi hati sampean niku kados ngoten. Pun itu yang pertama, syarat jenengan kali kula kudu ngerti ngelmune dzikir. Yang terakhir tentang dzikir yaitu disebut fana'u dzikri, munculnya la ilaha illa ana, tauhid wonten mriku. Artinya apa? Ketika jenengan sudah bertemu Allah ainul basirah lalu menyatakan aku iki Allah, ngoten dadine maksude urip iku sing ngomong ning ati sampean, sing atine tadi kita itu mati menjadi hati yang hidup, ngomong urip iku aku iki Allah ning jerone ati. Dadi wonten mriku
dibalut kalih rasa wau, jadi diteleng mang muncul kalimah ngoten kuwi. Akhirnya disebut fana'u dzikri. Artinya fana'u dzikri, jenengan wis gak ngaku-ngaku berzikir karena jenengan wis sudah tiada. Tinggal jenengan tok, tinggal Allah tok di dalam diri jenengan kang maujud, yaiku yang berkata. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, nomor kali apa yang harus dicukupi untuk dzikir iku supaya sempurna? Al-qiyamu bil khalwati ma'a dzikri fi jami'il ahwal. Apa? Yaiku al-qiyamu jaga bil khalwati kelawan piro-piro khalwat. Maksudnya khalwat niki ati sampean kudu sering menyendiri, kudu sering napa meneng ati iki. Artine meneng mboten ngoceh urusan sakliyane Gusti. Ati lho, bukan lesan, ati niki lho sing tak maksud wukuf qalbi wau wonten mriku. Ma'adzikri menenge ati iku disertai sarana dzikir. Lah sing dimaksud dzikir niku nggih niki su'aul basirah niku. Ngrasakno kehadirane Allah fi jami'il akhwali ing dalem piro-piro keadaan. Artine wis gak ono keadaan, semuanya sama. Akhirnya musibah dengan nikmat sama. Wis gak ono musibah Pak bagi jenengan. Karena apa? Musibah atau nikmat iki kegolong makhluk, jenengan iki wis gak ono makhluk, ono singgasai Gusti, singgasanai Gusti Allah. Gak iso ngelakoni hal yang koyok ini terus menerus, minimal paling tidak praktekne ing dalam waktu sholat. Wis ngoten mawon. Aku saged waktu sholat tok Kang, ya ora apa-apa. Mengkilat terus menerus akhirnya kok keluar sendiri sampean. Aktivitas di luar sholat nantinya jenengan pasti seperti itu lagi. Kula niki nek sholat rasa-rasen, kula saged nglakoni niku nek ayang ajengiti lemawon ya napa, sambil berbaring ambek angen-angen sedina mang aku nglakoni apa, tak balik nang Gusti Allah. Monggo iso ngono kate lapo. Nek kula mboten monggo, son aja kan cocot. Gak enak iku aku sing ngrasakno. Lah apa melok-melok. Lah iya khawatirku kok akhirnya dibalik kula. Ya ora apa-apa. Wis sagetin jenengan. Pun. Yang ketiga yang terakhir, untuk menyempurnakan mutu nilai dzikir sehingga bisa sampai pada makom ihsan, makom makrifat bertemu Allah, terakhir istiqomah. Pun terus menerus. Kesimpulannya Bapak Ibu, untuk menyempurnakan, memperoleh kesempurnaan dzikir ini, jenengan boten angsal gampang melihat keadaan. Janganlah mudah hati sampean memandang keadaan. Sebab kalau jenengan mudah memandang keadaan hati ini, mesti jenengan iki diseret nafsu sampean untuk beriman bahwasanya keadaan iki sangka makhluk. Wis gak kadik gak. Siapa yang hatinya sudah beriman bahwasanya keadaan dari makhluk, mesti nek gak enak ati medongkol alias marah. Ngerti yang ngono mang gak cukur ini, bener gak bayar tapi budak kabeh, gremeng ning ati. Kono sing ngomong kendaan lah kan, nggih jenenge kancane, Cak
saged nyukur. Oh, penggaweanku nyukur. Niki gunting suri. Wis. Tekuno lae anu. Lah kok buta, Pak? Gak rata. Sampeyan gremeng ning ati. Iki persoalan kecil loh ini. Persoalan kecil. Sing sering terjadi bagi kita, seminggu bayaran lah kok gak dilekas dibayar. Sabtu Pak biasanya bayaran mari asar. Mandore minggat nyingkrih. Wis jelas jenengan muring-muring gak adik-adik. Jenengan kali kula mesti muring-muring, ati iki medongkol. Gak ruwe nyun sewu. Kita menerka mandore gak ono niku minggat. Ternyata Pak mandore iku mlebu rumah sakit. Cuman kita tidak tahu. Endi suwak mandor iki wae bayaran gak diterno rene. Ngenteni awak. Lah ngene. Durung ro kabar ternyata Pak mandore berangkat Pak wau jam 3 ke Garapan, tapi tengah dalan diserempet trek gandeng. Akhirnya mlebu rumah sakit. Jenengane sing gak eruh. Basa wis seru, getun mboten? Getun ya Allah. Duwe penyono sing gak bener aku mang. Padahal Pak Mandori bener-bener Pak. Berangkat nang lokasi kerja sampeyan untuk maringno bayaran. Lah kok ning tengah dalan diserempet trek gandeng. Tapi mboten mati. Ning rumah sakit, tapi kelem la yamutu wala yahya. Niku jenenge gak mati gak urip. ICU niku lho, ning ICU koma ngoten. Wis. Ya jelas ati sampean merasa bersalah tadi. Wis kadung ngerusak kocone dipecahi. Karo lak wonten nggih, wonten tiyang sing kaya ngoten niku tiyang gregeten gak dibayar-bayari wis sampai arepe magrib kaca Pak dipecahi. Kaca garapan iki lho. Wis iki minangka imbalane. Ya getun sampean mari ngono. Ojo sik. Lah terus bagaimana biar enggak mudah mendongkol hati itu tadi, janganlah hati mudah memandang keadaan itu. Artinya mudahlah hati memandang urip sing nguasai keadaan. Dalane lewat dzikir sirul asron niki wis cukup niku mawon. Kesimpulane sing jelas niki ngelmu sing beliau tulis semata-mata bukan untuk beliau sang pengarang kitab tok mboten Syekh Abdul Qadir Jailani ndak, akan tetapi juga terhadap siapapun ta'alama kang belajar kitab ini untuk mendekat bertemu Allah mekaten nggih. Wangsul dateng ingkang sing wonten taken monggo kula aturi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas waktu dan kesempatan yang telah diberikan kepada saya. Yang saya tanyakan, cuma saya bercerita dulu Gus ya. Pada musim kemarau tahun yang lalu, ini saya menanam jagung di sawah. Pada waktu panen ternyata jagung itu dimakan oleh si kumis ya, alias tikus ya Gus. Nah biasanya kalau seperti itu pasti saya belikan racun tikus. Tapi waktu itu saya sudah mengikuti kajian tauhid di sini kira-kira 3 bulan. Nah, akhirnya saya ingat dawuh Gus bahwa semua yang menggerakkan makhluk itu adalah Allah. Akhirnya saya tidak jadi beli racun, tapi dalam hati saya kembalikan lagi, oh hewan ini yang menggerakkan untuk memakan jagung saya ini adalah Allah.
Akhirnya saya dalam hati ini berkata, ya Allah, janganlah kau gerakkan hewan ini untuk memakan jagung saya. Nah, ketika saya berkata jagung saya ini loh, masa aku gak iso nggak jagung kok, gak iso ngedekno jagung kok jagungku kok tak akoni. Nah, akhirnya saya juga kembali lagi, oh ya salah. Berarti jangan engkau gerakkan hewan ini untuk memakan jagung ini, gitu saya bilang gitu Gus. Akhirnya saya ambilkan itu Gus, singkong. Saya cabutkan singkong 1 batang, saya taruh di lubangnya tikus itu. Wis aja mangan jagungku, ya. Pangani singkong iki ae. Nah, kemudian saya pulang. Kemudian besoknya saya lihat, ya alhamdulillah sudah tidak makan jagung lagi. Ya. Yang saya tanyakan hal seperti ini, apakah ini juga termasuk dzikir, Gus? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahwasannya hati jenengan sebagai makhluk itu mengakui, sudah tidak mengakui keakuan jenengan. Iki disebut dzikir. Memang betul. Makanya Pak, malah ekstrim kula genek ngeten. Wonten sing takon, angsal ngracun. Nek sing racun Gusti Allah ra apa-apa. Karena yang berhak membunuh iku mung Gusti Allah. Lah terus ya kuwi kudu bertajali waktu arep ngracun. Lah kira-kira ngracun iku didasari ati gregeten apa mboten? Kebanyakan gregeten. Gusti Allah gak tahu gregeten. Cuman Gusti Allah duwe sifat ghadab. Ghadab iku artinya muring-muring saking kebacute wisan. Ya ngeten mawon, saged dites. Coba nek niki musime tikus, tetangga kabeh padha ndeleh racun, jenengan gak usah. Tapi sampai ngeletakno dzikir wau, ya apa dadine mengke? Secara akal tadi jenengan tikus gak makan jagung jenengan niku sudah masuk akal karena kuwareken mangan kaspe. Mungkin apalagi kaspe napa sing mendemi niku lho Pak. Puhung napa nika? Lah wonten sing mendemi mungkin bisa jadi nggih ngapunten mendem puhung saged ugi gak tangi-tangi. Ha iku nek cara umpama akal ngomong, tapi kita nggak bicara akal. Lungguhe ati kelawan dzikir kula yakin sebab ayate ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Nek ati sampean iku betul-betul lungguhe teng mriku mboten enten ati iku ngenal gampang gelisah mboten. Karena apa? Keakuan diri sudah tiada mekaten. Nggih, wonten melih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderenge ngapunten Gus. Nggih. Kula saking Jombang nika tepi-tepi langsung habis kerja langsung ke sini. Saking pundi? Jombang. Jombang. Nggih. Nggih. Pertanyaan saya, kan tadi sudah disebutkan beberapa tahapan dzikir. Yang saya tanyakan itu dzikir tahap ketiga, dzikir Sirrul Asror. Nggih. Pertanyaannya, bagaimana atau cara atau tip untuk menghidupkan dzikir Sirrul Asror di ibadah yang tidak khusus? Kebetulan ngapunten Gus, saya kerja di rumah sakit. Saya kerja di bidang polibedah, spesialis polibedah. Ya setiap hari pekerjaan saya itu merawat luka. Ngapunten yang lagi dahar,
luka-luka sing boten sekeco. Oh ngoten. Luka diabetes gangren. Jadi saya setiap pagi sampai jam 5, 6 maghrib tadi pulang terus langsung ke sini tadi. Nah tiap harinya itu mesti perasaan ndak enak, mesti gregeten ngoten Gus. Kok bendino ngeten. Nggih. Di tahun 2000 sampai tahun sekarang 2025. Nah itu. Lah bagaimana cara atau tip untuk melaksanakan zikir sirul asror, kita lebih menghidupkan lagi di dalam bidang yang tidak khusus gitu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau saya berdasarkan surat Al-Ahzab 41 42, nek jenengan pekerjaan sampean niku Al-Ahzab 42. Surat Al-Ahzab 42 persis ambek status pekerjaan jenengan wau yang setiap hari membersihkan kotoran-kotoran. Lah terus pertanyaannya jenengan, apa tip apa untuk melaksanakan dzikir sirul asr itu sehingga dengan mudah hatiku bertemu Allah? Ngeten. Kita Bapak Ibu kan dihadapkan Allah, namanya ibadah macam kalih, macam luru. Ibadah mahdoh kalih ghairul mahdoh, murni dan tidak murni. Yang ku maksud murni contohnya sholat, zakat, poso, haji, baca Quran, membantu orang, sedekah, itu murni semuanya. Yang tidak murni kerja, makan, minum, apapun yang tidak masuk kategori murni itu tidak murni. Lah di mata Allah sama. Di mata Allah sama ini. Letak kesamaannya gimana? Manakala jenengan betul-betul mempraktekkan dzikir itu sama. Tapi jikalau di mata manusia mboten sama, tidak sama. Di mata manusia iku menilai dikatakan soleh iku kalau ibadah murni. Padahal umat Islam lupa tentang ayat wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Wa qala aidan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah nyiptakake menungso iku gak dikongkon nyapo-nyapo, cuman dikongkon ngibadah, nyembah. Lho niki lho. Bahasa nyembah kalau kita terjemahkan luas sekali, luas. Tidak hanya menyentuh pada jasmani aja, bahkan lebih ke dalam di dalam masalah rohani. Sedangkan kita umat Islam kebanyakan hanya ibadah jasmani, yang kita nggul-nggulno iku biasane ngoten lho Pak. Mayoritas, minoritas ngerawat ibadah, ngerawat nyembah secara rohani. Artinya apa ayat itu? Wa ma umiru lan ora den perintah sira kabeh illa liya'budullaha, kecuali mung nyembah dhateng Gusti Allah. Sehingga ayatnya mukhlishina lahuddin, ini hati yang bersih. Kalau tidak hati bersih, mboten saged Pak. Bersih sangka apa? Bersih sangka sakliyane Gusti Allah. Sebab tiap hari, tiap saat kita mulai kecil Pak, hati dipenuhi perkara sakliyane Gusti. Itu yang dimaksud taktsirud dunya, gebyare dunya. Ingat, aku tidak akan pernah mengizinkan hambaku bertemu aku manakala dalam hati hamba ada selain aku. La taj'al
ma Allah ilahan akhara. Lho niki lho Pak, bahasa syariat selagi wong iku ning ati ana syirik ojo maneh mlebu swarga ambune tok ora. Masalahe sik ana kesirikan di dalam hati. Hati-hati. Niki ilmu tuwek, ilmu sepuh, ilmu yang harus kita jalankan, kita terima, kita fahami, hayati lan kita lakoni sebelum kita meninggal. Terus carane untuk melaksanakan sirul asrar ya napa wau? Pun ngibadah murni atau tidak murni jenengan meneng. Ati meneng. Rasakno sik sebelum jenengan agawe, sebelum Anda menjalankan secara fisik ibadah murni atau tidak murni, hati ki sambungno sik ambek urip yang menguasai itu. Rasakanlah kehadiran wujud Allah yaitu hidup di dalam setiap aktivitas jenengan. Sing sapa wonge gelem terus-terus istamarot ngelanggengi hal yang seperti ini, maka saya suwe lama kelamaan takthirud dunya yang melekat di dalam hati kita mulai sejak kita akil balik itu Allah bersihkan, lama kelamaan akan bersih. Itu caranya. Tapi ono resiko nih Pak. Nopo ngeten mengke. Ampun heran. Ketika saat hati sudah kadung dimasukna Allah dirasa, kadang-kadang niki akal iki wis mboten sambung. Mboten sambung ambek urusan-urusan penggawean. Mbuh salah, mbuh bener, sampean nggak ngerti. Ibaratnya sepedaan tujuannya pulang, maro wis tetok omah. Orang ngerti, beneran. Terus mesti ana pertanyaan, gak bahaya tangun niku engko. Lah ngoten nggih. Apa maneh jenengan pas ngresiki diabetes kayak ngono. Engko gak keliru liyane ya. Misale sikil diberseni. Berhubung akal iki dicabut Allah, pertanyaane gak keliru nang ndukure maneh ha. Lah kuwatir lah ngono ya. Pun Pak, jangan khawatir jenengan. Apapun yang Allah terjadikan mesti baik kangge Gusti Allah. Makanya ibadah murni atau tidak murni jenengan wajib untuk menyertakan dzikir tersebut. Carane pun sebelum ikut berangkat, contoh misalnya sholat, sebelum takbiratul ihram misalnya, hati sampean terlebih dahulu harus wukuf kolbi, harus merasakan kehadirannya wujudnya Allah yaitu urip ning awak sampean dengan bukti pundi gerakin jenengan, ngadekin jenengan, rukuin jenengan. Sebab bila mana itu tanpa adanya Allah di situ nggak mungkin jenengan saged ngadeg, saged korah-korah penyakit, mboten saged. Niki sing sadar ya dah. Lah jenengan status niku surat Al-Ahzab ayat 42. Fasabbihuhu bukrotau wa asila. Jenengan iki penggaweane ngresiki penyakit atau kotoran-kotoran tadi. Niki nek dilebetaken ana dokter iku gak mung penyakit dohir tok, ana dokter iku penyakit batin. Sinten dokter penyakit batin? Allah. Allah sing ngresiki. Jenengan kali kula tugase ku apa? Nglanggengno dzikir kuwi. Sing berseni ya Gusti Allah, bukan kita. Memang Pak koyoke kita koyoke, tapi asline iku Gusti. Lah jenengan numindakake melakukan dzikir itu bentuk sejatine iku bentuk Gusti Allah ngresiki kotorane ati, penyakite ati. Koyoke jenengan tapi asline Gusti Allah teng mriku. Nggih, ngoten. Niki kedah dipraktek nih. Nggih, melih yang jaler sih stok engkas yang jaler. Monggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan oleh guru kepada kami. Saya mencerna dari keterangan-keterangan yang tadi itu masalah dzikir. Masalah Dzikir. dzikir, Ya. nggih. Sampai pada la ilaha illa anta itu terbagi menjadi 3, Gus. Ada rasa, bertemu, dan menyatakan. Sampai dirasa itu kita kadang melanglang buana di alam astra, Gus. Alam Astra, alam lain. alam lain, Iya. nggih. Dalam proses pencarian kita kadang bingung di sana, Gus. Tujuan utama itu mencari yang ada. Sementara yang lain banyak mengganggu. Karena dalam proses perjalanan saya, Gus, saya selalu minta kepada yang ada agar dibedakan antara yang luar dan yang dalam. Karena yang luar harus menghidupi jasad, berlaku hukum syariat, kita kerja, merawat istri, merawat anak dan lain-lain. Itu semua digerakkan oleh yang ada. Permintaan yang kedua, yang dalam. Dalam proses dari rasa untuk bisa bertemu ini sangat sulit, Gus. Dari hari ke hari mencari jalan yang sebenarnya itu gimana gitu. Wonten nggih. Iya. Nggih. Jangankan sampai untuk menyatakan, sampai bertemu itu begitu sulitnya. Begitu sulit. Iya, banyak gangguan. Belum lagi kalau kita masuk ke alam jin. Sangat berbahaya sekali itu. Nggih. Bisa-bisa kita kehilangan akal di sana, dikendalikan Nggih. oleh makhluk yang kasat mata. Tapi selama kita bersandar kepada Allah, kita akan selalu dibimbing. Yang menjadi saya bingung, cara untuk mencapai pada level bertemu itu gimana, Gus? Melalui jalan apa? Ngoten. Ya, kalau kita masuk ke nur yang mana yang harus kita lalui itu, karena banyak jalan. Saya yakin banyak jalan, mungkin ada salah satu jalan yang bisa cepat untuk bisa bertemu, mengingat usia kita sudah lanjut, Gus, 50 lebih itu. Nggih. Jadi mohon petunjuk bagi saya yang tidak mengenal apa-apa dan saya yang bodoh ini, Gus, agar bisa cepat bertemu. Dan kalau bertemu, saya ingin memohon kasih sayang, walaupun setiap hari saya selalu mendapat kasih sayangnya gitu. Nggih. Terima kasih, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki sering kula sampekno di dalam bab kaifiyatul musyahadatu lilliqaillah. Bagaimana cara dengan mudah mencapai makom musyahadah untuk bertemu Allah. Memang Pak, nek diucap gampang. Gampang. Ketika kita praktekkan, iku kok jadi sulit, iku bagaimana? Nyun sewu, jenengan nek ningali pilot, tahu numpak pesawat mboten sampean? Nek di sawang iku kok ya enak ana tombol-tombole, mek ngono tok gampang. Ini akan jadi sulit bagi kita yang belum
mau praktek. Lho nggih. Dikira pilot itu mboten ana prosesi belajar ngelmune milot. Dikira pilot itu enggak ada proses latihan untuk nombol-nombol. Loh. Sinten sing tahu dadi pilot? Kula tangklet. Pirang tahun jenengan iki diperbolehkan untuk membawa penumpang. Niki wonten batese, Pak. Istilah deadline-nya itu ada. Pilot iku Pak kadang nyun sewu ana sing waktu ngedukno pesawat iku rasane growadak gak enak kasar ngoten. Ana sing halus. Iku sebab jam terbangi iku antara sing kasar ambek mboten beda. Sing halus karena berbagai pengalaman dia jam terbangi banyak, dia bisa mengenang oh iki dadine halus kudu ngene iku ngoten. Iku logika mawon. Memang Bapak Ibu kita itu jangankan untuk bertemu Allah, praktek merasakannya angel. Sebab nyun sewu, yang namanya makhluk di luar kesadaran kita, di luar alam kita alam hadoroh, namanya alam kasunyatan. Kalau alami bangsa halus niku disebut alam mukasyafah. Golongane alam mukasyafah termasuk yang disebut nafsu iku, Pak. Allah kan sampun ngenas ning Quran. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratum bisu. Wujud dohiri saged uga rupa jin, rupa setan, macam-macam. Ini bisa mempengaruhi memang. Bagi kita yang belum mengenal Allah mempengaruhi. Tapi bagi kita yang sudah mengenal Allah berarti sudah pernah ditarik Allah di makom ihsan. Mboten gampang, Pak. Nafsu bisa membujuki jenengan, menipu jenengan. Cuman proses awal-awal niki lho kita itu susah banget. Makanya Allah katakan saya ja'alullahu ba'da usri yusra. Jangan dikira orang sampai kepada Allah itu bim salabim ora iso. Harus ditempuh soro dulu. Jenengan pingin sugih yo nyambut gawe sing temen. Lah ngoten to? Paling tidak temene ngingu toyol. Lah, tawaman niku. Jenengan pingin meraih satu jabatan yang tinggi, soro dulu, Pak. Niku wis hukum alam, hukum proses kedah dijalani. Sehingga saya sering katakan, seberat apapun kita memegang zikir, Pak, jangan pernah ada niat untuk meninggalkan zikir. La tatruk adzikra li adami hudurika ma Allah fihi. Janganlah kau tinggalkan zikir senajano zikirmu belum bisa mencapai kehuduran, kewusulan, ketemu Gusti Allah. Bahasane arek kemanten anyar ambek perawan. Perawan iku swara wae. Tapi aboto ya apa ya kudu dilakon. Sampak kepalane beset bareng. Iku wonten selaput kalih. Buntu balung, buntu daging. Kan loro. Situk wis bolong, situke durung, ya ora iso meteng. Lho niku sifate lho lawan taur, wangel. Lho, wangel, mangkane kudu telaten. Tapi ojo kasar-kasar. Mesake. Niki sing isih perawan lho bikrun lho ya. Nah, ngoten. Garapane. Kejaba nek wis dalane dol.
Wis dalane enak niku Pak wis. Pun. Kok tutuk kono nyapa? Contoh iku mang ya contoh. Persis. Lah terus bagaimana kaifiyatul musyahadatu lil liqa'illah, bagaimana caranya dengan mudah untuk bisa sampai pada Allah? Ya soro dhisik. Prosesi kita itu jatuh bangun, rapopo. Sing penting jenengan iki ngertos trike, ngertos carane meletakkan rasa antarane ruh dengan urip. Dalam ayat Allah katakan wa'tasimu bihablillahi jami'a, pegang teguh itu tali Allah, wala tafarraqu, dan jangan pernah kau lepas. Artinya apa? Cara praktek niki sami dengan pertanyaan yang kedua tadi Pak ya. Setiap kahanan napa mawon ati sampean kudu meneng dulu, rasake ning ati niki kehadiran wujude Allah sebagai sang pelayan jenengan. Nafas metu mlebu sing nglayani ya urip. Darah bisa berputar, jantung bisa berdenyut. Apalagi mata bisa melihat, telinga mendengar suara, mulut bisa berbicara. Ati kudu sering ngraosake kehadiran Allah di situ. Dan ini ya gak gampang langsung Pak. Gak gampang. Makanya mengapa Allah melalui kitab yang dikarang oleh Syekh Ibnu Athaillah, kitab Hikam itu ada kekasih, itu golongannya 3 prosesi. Tapi kunci nih bisa menjadi kekasih Allah itu lewat sirul asrar. Pertama disebut musyahadatul fana. Wangel niki Pak. Musyahadatul fana itu 1 hari 1 malam kan 24 jam. Saged ketemu Allah iku mung pirang detik. Hitungan detik. Umpama di total. Tapi saged kepanggih. Entah niku gur sak detik, entah iku 2 detik. Tandane apa sih nek ketemu Allah? Ngeten. Ati sampean niku wis lali. Wis dilalekno Allah urusan perkara apa wae. Terus ning ati sampean yang kedua kuat keakuane Allah iku muncul. Niki tondo yusyahiduna annal fa'ila huwallahu ta'ala. Niki Pak. Lah iku pirang detik. Lho ngaten lho. Musyahadatul fana mboten jam-jaman Pak. Detikan. Ini wis jadi kekasih Allah. Kekasih Allah. Berhubung dia itu nggatekno, memperhatikan seruane Allah dengan bentuk wa'tasimu, memegang rapet bihablillahi, kelawan taline Allah jenenge dzikir, wala tafarraq jami'an, kelawan sekabehane keadaan, jami'an kelawan sekabeh keadaan, wala tafarraqu, lan diwanti-wanti ojo kok lepas. Niki dikatekne. Sehingga ketika dia lalai, iku nggak ada niat untuk melalaikan. Memang dilalaikan Gusti Allah piyambak. Hukumnya napa? Rapopo. Masalah nggak ada niat, sama halnya jenengan Ramadan, lali nek jenengan iku poso. Ngarepe iku wonten jajan sepiring jam 12 awan, luwe disikat Pak. Entek kari twiti eling lho aku lak poso biasa lak sampean lepeh lak ngoten nah sing tasik wonten gak mungkin maneh-maneh kadhi terus nih mboten mungkin. Kejadian itu bagaimana hukum mengatakan gak apa-apa padahal jelas-jelas melanggar iki, memasukkan sesuatu yang dilarang oleh Allah. Sama jenengan iki kemasukan sesuatu hati selain Allah, tapi jenengan tidak dengan sengaja. Maunya kekasih Allah di musyahadatul fana selama-lamanya, mau nengoten.
Tapi Allah menjatuhkan itu juga karena Allah tarik mahfud direksa maneh ya karepe Allah. Dadi mboten napa-napa. Sehingga saking seringnya dia itu memegang teguh tali Allah, akhirnya dipindah golongan kekasih Allah yang kedua, musyahadatul kamil. Niki kebalikan. Tapi mesti si ono jatuhe. Di sini itu memakai bahasa sepandai-pandai tupai melompat, suatu saat akan jatuh juga. Padahal tupai mboten pengin jatuh, Pak. Tapi tetap dijatuhno Allah karena hukum ketetapan di dalam kelas musahadatul kamil. Berhubung beliau terus ngeco itali Allah, maka dipindah yang terakhir musahadatul baqo. Niki wis mboten saged terus dheweke lali, mboten saged. Mboten saged. Baik tidurnya maupun terjaganya, hati nggak bisa berhenti untuk berzikir. Masih tidur kan napasnya sih melebu. Gak ngomong jasad, roh niki Pak. Lah napas itu terus, jantung berdenyut itu terus. Gak ngomong jasad wis nek seperti ini. Tapi sampai kudu siap-siap ngadepi situasi jenengan iki laksana wong gendeng. Wis gila. Duduk gila sing ngami-ngami niku lho nggih. Tapi luwih apik gendeng nang Gusti Allah daripada gendeng nang bojone wong nek menurut kula lho ya. Nah, nek jenengan digendengi ambek wong liya urusane dhewe. Sing penting ati sampean gendeng nang Gusti Allah. Wonten mriku. Nggih, gantos tiyang estri menawi wonten. Monggo Ibu kita berikan kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini Gus, tadi tiba-tiba saya mengamati sesuatu yang bukan menciptakan atau yang diciptakan itu kan disebut makhluk. Ngaten nggih. Nah, di alam semesta ini banyak makhluk yang diciptakan Allah selain manusia. Dan dalam Al-Quran disebutkan ada dalil yang menyatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan di sini berarti yang diperintahkan untuk menyembah atau beribadah itu kan jelas disebutkan manusia dan jin. Nah, pertanyaan saya tadi begini, untuk hewan, untuk tumbuhan dan makhluk yang lainnya, apakah ini juga ada perintah yang tidak disebutkan dalam Al-Quran untuk bentuk ibadahnya itu Gus? Dan tujuan itu kita beribadah khususnya itu kan musyahadah. Dan apakah hewan ataupun makhluk-makhluk yang lainnya itu otomatis setelah diciptakan itu sudah musyahadah kepada Allah? Seperti itu Gus. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amanah yang Allah embankan terhadap makhluknya yang berani untuk ngacung lho ya, membawa amanah adalah manusia. Apa isi amanah itu? Bala syahidna, tidak akan pernah selingkuh terhadap selain Allah. Hati roh tidak akan pernah selingkuh terhadap selain Allah.
dalam bahasa umum tidak akan pernah mau menyembah, bersaksi selain daripada Allah yang ahad. Ngapunten. Walaupun ini keluar dari konteks tema pertanyaan, niki giringane riyen. Ketika praktek di lapangan, faktanya tidak sesuai. Faktanya tidak sesuai. Ada apa garangan? Ternyata alasannya cuma satu. Karena sebab manusia itu suka berjalan di atas jalannya nafsu. Itu mengapa dia suka berjalan di atas jalannya nafsu? Karena nafsu itu telah memberikan satu bisikan di dada setiap diri manusia bahwasanya kesenangan dunia itu laksana sesuatu yang kekal dan menjanjikan. Wa yastahibbunal hayatad dunya alal akhirah. Dibikinlah hati ini bersukaria oleh nafsu terhadap kesenangan kehidupan dunia. Siapa yang sudah terjebak di dalam lingkaran ini alal akhirah, otomatis hati akan lalai terhadap Allah. Itu pasti. Dan kondisi ini setiap diri kita ngalami. Setiap kita ngalami, mulai zamannya Nabi Adam sampai kita zaman sekarang, seperti itu. Bapak Ibu, oke lah. Oleh karena itu proses setiap diri manusia menghadapi pernik-pernik dunia, akhirnya kita itu terpengaruh dengan pernik-pernik gebiarnya dunia. Yang terpenting kita bagaimana cara kita kembali kepada kekasih kita yang sejati. Istilahnya Sri sing minggat wis ndang baliya nang bojomu asline, ngoten lho. Lagune Sri minggat. Oleh karena Sri itu meninggalkan kekasih sejati, garwa sing sah, akhirnya muncullah ayat ndang baliya Sri. Iku lak perintah to niku. Perintah. Oleh karena hati kita, ruhaniah kita tenggelam di dalam jalurnya nafsu atau meninggalkan terlalu lama cinta sejati kita yaitu Allah, akhirnya Allah menurunkan ayat wa anibu wis ndang baliya sira kabeh ruh ila rabbikum maring pangeran sira kabeh wa aslimu lahu. Kalau kau sudah kembali kepada Tuhanmu, maka kau akan bisa dikatakan pasrah. Min qabli ayyatiyakumul adzab, lakukanlah sebelum kematian datang. Sebab jikalau ini belum kita lakukan, tsummalatun sorun, ruh itu tidak akan pernah selamat, nggak akan pernah mendapatkan pertolongan dari Allah. Cara roh mang Pak, sugih yo wedi, melarat apa maneh, sugih yo khawatir apa? Khawatir dadi wong melarat. Sing sugih nek jenengan kalih kula wis melarat wedi apa? Wedi melarat. Wis melarat kok.
Wong sing sugih iku wedi melarat, Pak. Wong sing dagangane lancar wedi seret. Wong sing duwe kedudukan kursi wedi kelangan kursi. Orang yang punya jabatan takut kelangan jabat. Sehingga berbagai cara upaya dihalalkan atau tidak, yang penting mohon maaf ini tetap terhadapku dia lakukan. Estu. Bapak Ibu, itu semata-mata karena hati kita masih tetap berjalan di atas jalan nafsu. Di sini nafsu iku ya makhluk niki ngaku-ngaku dalam hati kita. Nafsu sing alus iku yaiku ati ngaku-ngaku kita makhluk yang memiliki, kita makhluk yang bisa ini, bisa itu, melakukan ini, melakukan itu. Rasa ning ati muncul aku makhluk, yaiku nafsu. Jarang umat Islam tahu nyatane nafsu seperti ini. Hanya orang-orang yang sudah dididik dan menerima yastami'unal qaula dinut tauhid ini, yang ada kesadaran, baru tahu oh mungsuhku sing nyoto sing disebut Kanjeng Nabi perang sing berat lawan nafsu ya iki. Pun ini kewajiban kita, Pak, sebagai manusia untuk kembali kepada Allah. Fafirru ilallah, kembalilah, lekas larilah kepada Allahmu supaya Anda lepas dari jalannya nafsu, iku yang mau. Bon. Lalu ada makhluk selain manusia, apakah hewan, apakah tumbuhan? Apakah ini tetap dia itu memuji, bertasbih pada Allah, bermusyahadah pada Allah? Saya jawab secara hakikat iya. Pundi bentuke nyun sewu. Sekarang contoh mawon, contoh gunung. Gunung iki kok ya ora iso ngomong. Wujude gunung iku ngempet kanggo apa? Dunya cek gak gulik-gulik. Dheweke menenge kaya ngene iku bentuk tasbih dhek dateng Allah. Suket gelem dipangan dening sapi iku bentuk tasbih suket datang Allah. Ngapunten, apapun itu, angin kok ndadekno isis, bentuke isise iku merupakan tasbih angin dateng Gusti Allah. Menungso niku lho sing gapleki. Karena apa? Ngapunten kata diwenehi gak enak susah, diwenehi enak iku kurang. Jare ngene kok, koncoku iku sing bendina bayarane 100, enak bae nek 200. Ngaten. Terus boso diwenehi 200, jare kanca kula, terus kata teman saya, enak bae kok nek 500. Lho ngoten, Pak. Kapan hari ini? Mboten saged putus. Makanya nyun sewu. Estu nyun sewu. Jenengan asale gak duwe apa-apa. Ngaji ya mlaku. Paling banter sepeda pancal. Udan-udan mikir enak bae ngene iki ndek mobil bae ya ngono. Gak kudanan ngono ya. Panas yo gak kepanas. Dituruti Gusti Allah. Cukup di situ? Mboten cukup, Pak. Sik kurang. Karena itu sifat basaria kita sebagai manusia sepanjang zaman memang seperti itu. Jikalau kita itu nuruti bisikan nafsu. Sehingga Gusti Allah seringkali ngulang-ngulangi dawuh di dalam surat Ar-Rahman itu, fabi ayyi ala'i rabbikuma
tukadziban, di maneh nikmatku yang kuberikan pada dirimu yang tidak kau dustakan. Kau selalu mendustakan. Artinya Pak, awak dhewe oleh nikmat iku gak ada ati iku klik sangka Gusti. Mesti sangka makhluk. Terkone dhewe. Contoh, kita itu pas ketepatan ekonomi ini rodok bermasalah Pak, rodok sakit. Golek solusi utang bank celurut gitu. Dengan harapan cek berputar-putar ya, biar apa? Biar ketutupan-ketutupan, nggak ngoten ya. Mboten dados ngoten, malah justru omah kedol. Makanya niki nggih nyun sewu, niki ada dari negara sekarang didengungkan untuk setiap desa itu membuat koperasi merah putih. Niku asli nih untuk mengkat gini celurut tuh loh. Pahami maksudnya? Tapi beliau menggelontorkan niki sing protes utawa wong sing ya niku lho Pak, sing ana kepentingan niki sing gak setuju. Ya Allah. Di lini apapun, ekonomi, perdagangan, monggo. Niki Mojokerto sampun, Bangsal khusus sampun merapat, tinggal mengesahkan di notaris saja. Nah, niku berbadan hukum. Hampir mirip seperti BUMDes, hampir mirip, tapi mboten. Fungsinya koperasi merah putih itu lebih menyentuh ke bawah nanti. Umpama jenengan misalnya di usaha warung, ngoten ya. Bondone lah gak akeh-akeh to Pak niku warung. Gak usah nang celurat-celurut. Cukup nanggone koperasi wow. Cara ngomong babakan bunga di bawah 1%, 0, sepakatan. Niki nek berjalan loh nanti. Lah di sini juknisnya itu anggaran yang masuk di wadah koperasi itu dari anggaran dana desa 3%. Kata Pak 3% ini 3% dari 1 miliar berapa? 300 juta. Bu, pinten? 30 lah lumayan toh? Loh. Paling warung nggih nyun sewu niki ekonomi menengah ke bawah yang ditolong itu nanti. Paling warung 2 juta wis kuatah pun. Wong dodolane kopi, gorengan. 1 juta iku saged diumetno bendina. Aki lak mekar lak ngeten nah. Mekar. Lah niki makane mengke kepala desa akan membuat satu tim pengurus untuk membaca situasi di desanya masing mendata Pak. Mendata. Mboten ngekei utangan nanggone wong sing nyaur utang. Sekarang kan banyak kasus Pak di tengah masyarakat kita. Kebulet utang gara-gara didilan wau lho. Celurat-celurut wau lho Pak ya. Lah, utang siji dilebokno kono. Otomatis nggih utange double. Koyok-koyok selesai tapi tambah lagi masalah. Lah, ya apa sekiranya iki putus, ngoten lah. Makanya dikasih payung hukum di situ. Langsung Pak nang notaris. Yang membiayai notaris adalah kabupaten masing-masing. Kita cuman membuat pengurus-pengurusnya. Aku yakin desa satu dengan desa yang lain mboten sami, jelasin mboten sami. Lah disinilah kita dihadapkan berbagai persoalan Bapak Ibu. Yang persoalan itu tidak lepas dari kita. Sebagai pelaku ekonomi bawah, menengah, bahkan atas. Pasti menghadapi
kondisi yang tidak kita inginkan suatu saat. Lah berhubung jenengan kali kula niki dibekali untuk in asobat hum musibah qalu innalillahi wa inna ilaihi rajiun, kembali untuk bertemu Allah, manfaatkan. Ini bagi kita sebagai manusia. Jadi yang namanya takdir musibah bala, siapapun tanpa pandang bulu pasti suatu saat menghadapi. Dikira wong sing pabrike kawathah niku enak terus ngoten apa? Lah telek ah. Sampeyan takoni, wis sing di rumah sakit, ngene wis. Sapa sing di rumah sakit? Ngelu mikir bendino niku, ngumetno dhuwit iku ngelu. Enak-enak sampean gak ndek apa-apa, turu iso angler. Lu estu Pak. Karena saya sendiri juga di desa saya ada rumah sakit namanya Sidowaras. Saya tanya-tanya gitu. Enak baik bos ngene iki. Lho terus sinten Gus? Tambah ngelu kula daripada jenengan jerigaten. Ben bulan iku mikir, Pak. Mikir. Iki kok kanggo karyawan cukup apa ndak? Kanggo berputarannya itu. Wis ta Pak, umur terus digawe koyok ngene, ayo gak mari-mari Pak. Kan entek ini mikir masalah ini. Makanya enak dadi suket, gak mikir, ya toh ya bertasbih terus nang Allah. Jadi Bu, apakah makhluk itu bertasbih atau memuja menyembah pada Allah selain manusia? Ya, tapi secara hakikat. Ayatnya banyak yang mengatakan bahwasanya seluruh makhluk-makhluk khususnya nyun sewu manusia itu beliau selalu bertasbih mengagungkan nama Allah. Cuman bahasanya kita yang tidak tahu. Ngoten loh. Kalau kita subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, nek bahasane mereka mboten ngoten. Dee suket purun dan ridho warnane digawe ijo, iku bentuk piyambake bertasbih. Terus wayah ketiga hari kemarau, musim kemarau diubah bentuknya oleh Allah jadi kuning atau merah garing niku lho Pak. Dek yo gak nelongso murun iku bentuk tasbih, makhluk itu datang Tuhannya. Mekaten. Nggih, lagi Ibu ada? Assalamualaikum. Nggih, mike. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Saya ini masih pemula Gus. Nggih. Masih 2 tahun berjalan. Kemarin itu baiat bulan Ramadan. Nah, setelah baiat dapat 1 minggu saya itu khalwat. Ini maaf ya Gus, maaf semuanya pada jamaah, maaf. Nah itu kok roh ini keluar itu kok lihat diri saya sendiri kok melongo. Waduh, gimana ini aku melongo mati? Niku napa melongo? Ketenggengan. Ngowo Gus, ngowo. Iya. Okay. Saya lihat diri saya sendiri kok ngowo. Aduh, gimana ini aku nek mati ngowo gitu Gus. Nggih. Terus ruh itu muter-muter gitu Gus. Setelah muter itu kok lihat cahaya tis gitu. Setelah itu kembali lagi. Udah, tapi saya itu takut Gus. Yang jenengan pertanyakan? Yang saya pertanyakan niku itu nopo? Iya, itu apa Gus? Nggih. Sampun ngapunten. Nggih. Bapak Ibu, si salik satu dengan yang lain. Cara Allah memproses ketika nafi isbat macam-macam. Yang jelas siapapun kita urusan Gusti Allah macam-macam prosesi. Sing penting jenengan kali kula niki sam'an wa ta'atan. Ngintir mawon, cek gak ono rasa wedi. Sebab jenengan kali kula niki
nek betul-betul dikatakan ngecoi rapet tali dzikir iku, pasti jenengan iku tidak ada iman yang menggerakkan sesuatu, cuman Gusti Allah. Dengan cara begini jenengan nggak mungkin akan bisa takut. Urusan ruh metu niku adalah yang disebut coro kejawen niku cumplungi roh sangka raga. Mutu qoblal maut itu proses nafi untuk menuju itsbat. Ngeten niki. Kita ketika disebut salik, ya salik niku apa? Sang pelaku ninggalno alam dunya menuju alam akhirat. Ninggalno sakliyane Allah menuju nang sakliyane Allah iku disebut nafi. Membersihkan diri dari apa selain Allah yang sudah melekat. Makanya disebut kholwat itu ada di situ. Lah ini prosesnya. Lah ruh keluar. Ayat gambaran itu bentuk jenengan iku ngresiki diresiki Allah sangka dene kotorane ati. Lah nyapa sampean wedi? Sampean ingat ketika Rasulullah iku menjelang akil balik ya, beliau ada temannya itu didatangi malaikat Muqarrabin, dicekal dibeledeh. Niki wakilah lo ya, wakilah. Urusan niku sahih atau ndak usah kita persoalkan, kita mengatakan wakilah. Beliau dipegang oleh malaikat Muqarrabin Jibril Mikail yang tujuannya dibelah dadanya untuk dibersihkan penyakit hati, termasuk di dalamnya ada hasud, ada riya, ada takabur, ada ujub, iktimat, lan sak pituru. Lah kancanya, temannya yang tahu mblayu lah ngoten wakilah. Itu asline persis kados jenengan waktu kholwat. Wa may yakfur bitauhid, barang siapa yang ingin meninggalkan hatinya itu sangka sakliyane Allah yang sudah melekat di dalam hati yang kusebut kholwat, maka wayu mimbillah, Allah akan membersihkan itu dan akan menemukan bertemu terhadap Allah. Ngomong iman, imannya akan jadi ihsan. Proses sampean diketahukan ruh complung sangka dene raga iku cara ngomong ngalam kasaf. Dikatakan ngalam kasaf, ngalam sing ana sak jerone makhluk, bangsa makhluk gaib. Sampeyan gak usah wedi. Nek pancen roh gak balik iku jenenge mati. Nek mati ya itu tujuan sampean mati ya. Lah nyapa ndek diwedeni? Ya wis penak to mbijing wis gak mikir mangan gedang lan sapi turute. Iku nek cara ngomong tujuan roh adalah bertemu Allah. Tapi berhubung kita manusia itu gegawan, Pak, sifat basaria. Nek iso aja sik, lah ngoten nggih. Anake sik cilik-cilik. Ya, sik enom, sik dibutuhno wong liya, karepe lak ngono ah. Tapi senajan sampean mintake model kaya apa, nek Gusti Allah idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wala yastaqdimun. Gak iso dindur, gak iso dijokno. Walaupun kematian iku mesti bagi siapapun, nek durung wayahe Bu yo gak teko, yo balik. Sampeyan gak usah wedi. Nek wis wayahe, yo wis gak balik. Makanya kula nek bahasa guyon ngene, sampeyan gak usah wedi, nek gak balik ya dipendem. Ngoten tok. Bu, dadi niku wau proses nafi. Lah, untuk menuju apa? Itsbat. Itsbat. Apa? Menetapkan. Itsbat iku menetapkan sing wujud mung Allah, sing berkehendak mung Allah. Dadine aku wau lho.
Sing nyapo-nyapo ya aku, ngoten niku. Aku tapi balik nang aku urip niki lho, Pak. Paham nggih? Lah niku namine isbat, makane dzikir sirul asor di tahapan yang ketiga hakul basiro menyatakan innani anallah, ya sak temene aku iki Allah. Sing menyatakan itu siapa? Yang berfirman, ya Allah, bukan selain Allah. Bukan kita makhluk, bukan. Jadi Bu, tolong kula nek angsal pesen ora usah wedi. Estu sampean tutno ngalir mawon. Tapi kita tidak akan pernah gak takut manakala kita enggak memegang teguh tali dzikir itu tadi. Nek jenengan memegang tali dzikir, takut niku pun dibuang Allah. Nikmat ngoten. Mengkilah sampean tutno terus, mengkilah nerombol langit pitu niku sret sampai ngeliwati beberapa cahaya-cahaya yang gak bisa jenengan hitung, jutaan triliunan. Jenengan juga hancur. Sampailah pada tujuan sampean yaitu Sidratul Muntaha Mustawa, bahasa Kanjeng Nabi, tapi bahasa sampean kata tele kuno, engko digegeri wong amen kok. Apa? Alam kelanggengan. Cara bahasa kitab hikam iku disebut alam musyahadah. Alam persaksiannya ruh dengan benar terhadap Tuhannya. Syariat disebut asyhadu alla ilaha illallah. Pun bener pun. Enggak ya awak dhewe. Lesane Allahu Akbar, atine bersaksi nang macam-macam isine donya. Nggih. Sekali lagi Bu ada? Sampun cukup Ibu? Sampun? Pun sebelum kita tutup kami beritahukan sebetulnya bukan Rebu keempat ini. Niki kula mohon maaf banget. Kekeliruan, mohon maaf secara syariat basariah. Tak kira niku jenengan dinjetis niki Rebu pertama. Rebu kedua tak kasihkan pundi Lombok NTB mriko. Ternyata jadwale Rebu niku Rebu kedua dinjetis niki. Kan Mojokerto kan 3 Pak ya. Jetis, Trawulan, Mojo Anyar. Lah niki alhamdulillah kula sampun selesai kitab awal di jilid 3. Sampun selesai. Sampun selesai sing jilid 3 kula tasik proses taskheh. Taskheh dateng para kiai sing ahli Quran, para kiai sing ahli ilmu alat atau balaghah manteknya masih proses. Setelah ini selesai nanti proses terakhir datang Jakarta untuk mendapatkan status perizinan dari Menkumham. Habis itu percetakan langsung. Nek sing pun kami cetakkan jilid 1, jilid 2 kitab awal. Tapi kitab Sirul Asrar niki tenang mawon. Kula sarahi mengke khusus kanggo jenengan. Kula sarah khusus sing kanggo ngikuti ngaji di jetis niki mengke. Nek pun selesai sarahan mengke saged dicetak, saged jenengan kagem. Ngoten lho. Nggih, mulai awal sampai akhir nanti kalau sudah kitab tugas saya menulis selesai, kembali awal lagi dulu Pak. Setiap bulan satu kali. Kita masih menyelesaikan kitab akhir. Justru kitab akhir niku 30 juz niku mengke. Insya Allah mboten suwe kok. Masalah kitab akhir niku pun wonten. Tulisannya pun wonten. Juz 1 kan pun wonten Qur'ane. Kula tinggal ngerabak mutasabihatnya mawon. Tinggal mundut yang tersirat. Tak tulis, padahal mboten angsal ditulis. Kula tulis tak paksa. Wis ora apa-apa. Lah njane apa? Sing maksa ya sapa? Lha wis ngoten tok mawon, dene ana sing gak cocok nggih mohon maaf. Kula kinten niki mengke mboten dangu kok niki.
nek ngajine prei terus lho ya. Nek ngajine sik tau harus ngaji ya. Sak oleh-oleh iku lho ngoten. Mekatenlah sekilas info mulai awal sampai akhir apa ilmu itu, ilmu ini tadi yang Allah berikan, walaupun secara lahir lewati makalah-makalah di dalam kitab Sirul Asrar, tapi sejatine kabeh iku sangka Gusti Allah. Mudah-mudahan jadi ilmu ingkang manfaah barokah datang kita sedaya lan anak putu kita ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Awal sampai akhir bila mana ada kalimah kurang berkenan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.